Baretang kinalap kan pinagsarong puwersa kan News Center asin Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan ang sa inyong tagapagbareta. Marahinod do mga dugang Martes po ngan, petsado sa bulan kan Hulyo 2024. Ini ang bareta alas 12 sinakuan sa idong magiging tagapagbareta, Mardilad daing iba. Enot sideline sa tang Dracula mga bareta sa lado lokal. Enrollment sa mga pampublikong eskwelahan mapuon na sa aga, Hulyo 3, sagun sa DepEd Schools Division Office kan syudad ng Legazpi. PBOX mantenido ang monitoring sa mga river channels kan Bulkan Mayon, ngunya na panahon ng taguran. 10,000 na mga atleta sa mga coaches halis sa sobra 400 na mga pribadong kolehiyo asin universidad sa nasyon magralaban-laban sa 27 sports events sa Prisaan National Games ngunya na Hulyo digdi sa siyudad ng Legazpi. Sa lado nasyonal, 19 opisyal nin bangko hinatulan kang korte may kinaraman sa falsifikasyon ng mga pampubliko asin komersyal na dokumento. Dating Presidente Rodrigo Duterte ipinahayag na aram niya kunain si Pastor Apollo Kibuloy alagad secret sa naini. Sa ibang nasyon, mga obrero kang Vatican sa St. Peter's Basilica nakusog na pinagbabawalan ng magkaigwanin tattoo o body piercing na nahiling. Sarado ng Karawati Sports, medalyang bulawan sa 2024 Asia Oceanic Beach Ultimate Championship sa Japan, natokdol kang Boracay Dragon Team Philippines. Yan ang headlines kung sa detalles ka mga bareta, enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Nutroplex with Talino Booster Formula. Tulong para bilis isip, todo focus, at bilis diskarte pa. Sa detalles sa mga baretang lokal, mapunan enrollment sa mga pampublikong eskwelahan sa aga, Hulyo 3 asin ini madurar sagud sa Hulyo 26. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Marites Dineros, an Education Program Supervisor in Kindergarten and Private School kan DepEd Schools Division Office kan Legazpi. Sigong kay Dineros, basado sa DepEd Order number 033, Series of 2024, mabukas na ang klase para sa school year 2024-2025 sa Hulyo 29 asin ini matatapos sa Abril 15, 2025. Mientras tanto, ipinaliwanag man ni Dineros na ang DepEd guidelines manungod sa cut-off age kan mga kaakian na mapa-enroll sa kindergarten ngunya na taon asin sa iyang sinabi na ang aki dapat na nag-iedad 5 anyos o kaya mas 5 anyos pa sana ngunya na bulang kan Hulyo sagod sa September 30 alagad kun ini ang makumpleanyo pa sana sa Oktubre 1 sa masunod na school year na ini pwedeng magpa-enroll dahil tan cut-off age kan pagpa-enroll sa kindergarten nakadepende sa kuno arin mabukas ang klase kung sa inbasado sa guidelines kan DepEd mas atab mo niyan na taon ang pagbukas ng klase. Katakot gani, piging kanyarman ni Dineros, ang mga magurang ka mga kaakian na day makaka-enroll mo niyan sa kindergarten na pwede bang sindang paramentas na maglaog muna sa Child Development Center. Kung magiramduman, naging mandato na kan DepEd ang pag-agi kan sarong aki sa kindergarten bago ini makalaog sa grade 1 na level. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Nagpapadago sa pinagigibong monitoring kan Philippine Institute of Volcanology and Seismology o PBOX sa mga river channels kan Bulkang Mayon ngunya na panahon ng taguran. Sa entrevista kan DCGB News kay PBOX resident volcanologist Dr. Paul Alanis, dakula ang posibilidad kan pagbulos kan lahar, deposits kan kung magkaigwa ni makusog na paguran sa probinsya kan Albay. Base sa datos kan PBOX, nasa 49 million cubic meters kan mga gapo asin abo ang ibinuga kang Bulkang Mayon sa kakusugan kan major eruption kan nakalis na taon. Kadaklan sa mga volcanic deposits iyo na paduman sa mga banwaan kan Kamalig, Ginubatan, Santo Domingo asin siyudad kan Legazpi narani sa pamitisang kang Bulkan Mayon kung sa inaobserbaran ang lahar sa nagkapirang mga river channels.
Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! 10,000 na mga atleta, asin mga coaches, sali sa sobra 400 na mga pribadong kolehiyo, asin universidad sa nasyon, ang magralaban-laban sa 27 sports events digdi sa Ligaspi para sa Private Schools Athletic Association o PRISA National Games ngunya na Hulyo. Ang nasambit na aktibidad bubuksan sa Hulyo 21 sa Bicol University Albay Sports Complex na kung saan gigibuon ang athletic parade asin na abot ning alas 6 nin banggi magkakaigo ng electro rave party asin fireworks display na madurar man ang PRISA National Games sagod sa Hulyo 26, 2024. Ang baretang ini hatod sa Indukan. RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Sa ibang mga bareta, 10,000 pesos ang kantidad na naresibi ka mga benepisyaryo sa pagkapadagos kunyan kan pananao nintabang sa mga parasira asin paraoma sa probinsya na pigigibo sa Bicol University Tabaco Campus Gymnasium. Magiramduman nakatako din sa programa ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na matabangan ang sa tuyang mga paraoma asin parasira na napiktaran kan grabing epekto kan El Nino phenomenon asin ang tabang pinansyal na ini gigibuon sa kod alas 5 nin pagkahapon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Sa iba pang baretang lokal, nagtumar party na ang kontraktor sa kagadaan ni 3rd District Representative Fernando Didi Cabredo sa DPWH 3rd District Engineering Office sa paagi ni Engineer Cornelio Relativo sa pasiguruhon ang traffic safety device measure karaman sa proyektong pagpapaitaas kan level kan tinampo sa Sitio Paklas, Libon, Albay. Ini dahilan sa pagiging unpassable kada bes na nagkakaigwanin makukusog na paguran kung sain dahil naagihan ang Libon to Pantaw Road. Sa kunya naging uwa si Cabredo na mahanapan in fondo ini asin good news dahil nakadisponir kung kaya nagkaigwa na nin ongoing na patrabaho. Sa ginibong inspeksyon kan kongresista sa lugar, nadiskubre na ini dahil in traffic safety devices araw kan stop and go na ilaw na nagkakausamaan sa pagsarabatan kan auto asin pagkagurubot kan trapiko. Pigiling kan opisyal na peligroso ini sa mga biyahero kung kaya sa ngunya nagtumar parte na ang kontratista asin natauan in aksyon ang problema. Sa ngunya nabugtaka naman ni stop and go sign na makakatabang sa pagmanihar ng trapiko sa nasambit na lugar. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Unilab. Yan ang alagang Unilab. Siniguro kan bagong hepe kan pulisya kan syudad ng Tabaco na mantinido ang pagiging matrangkilo kan syudad kan Tabaco. Sa entrevista kan DCGB News kay Officer in Charge Police Lieutenant Colonel George C. Meneses III, lauman ng kapulisan sa Tabaco na aktibo sa pagsasabing sa bagong Pilipinas, ang gusto kang pulis, ligtas ka. Sinabi pa kan opisyal na sa iyang mga nasasakupan na personahis kang pulisya sa Tabaco City na dahil mag-adit dahil nakaantabay ang local government unit, media asing komunidad para sa pagkakaigo ng harmonious relationship sa pagtaon ng serbisyo sa publiko. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyper-bilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Sobra sa 44,000 de pesos na kantidad ng illegal na droga ang nakumpiskar kang kapulisan sa nakalis na 24 oras sa Rion kang Kabicolan. Ini base man sa ipinaluwas na Daily Operational Accomplishment Report kan PNP Regional Office 5 ngunya na aldaw Hulyo 2, 2024. Ang nasabing kantidad hali sa anom na anti-illegal drugs operations kan ng komandansya kung sa NPito na mga personang involved digdi ang naaresto. Mientras tanto, nasa 4 man na persona ang nadakop kan mga otoridad dahil sa kasong illegal gambling. Mantang kasabay man kaini ang pagka-arestar kan nasa 4 na wanted persons as in 17 na iba pang mga wanted na persona sa Rion. Katakod kaini sinabi ni PNP Bicol Regional Director
Director, Police Brigadier General Andre Dizon, na sa paagi kan collaborative efforts kang kasurog kaps magiging makusog ang pagprebentar asin pagkontrol kan mga illegal na aktibidades sa satuyang palibot. Sa iba pa niyatong bareta, pasabog ang magiging selebrasyon kan Golden Anniversary kan Kasanggayangan Festival 2024 sa Oktubre, na kung saan inanunsyo kang gobyerno provincial kan Sorsogon ang sa mga bisita sa maabot na piyesta. Iyo ang Nations Girl Group na Bini SB19 as in Miss Universe 2015 Pia Wurzbach. Ang anunsyong ini tulos man na ikinaugma ka mga Bicolano, lalo na ang mga taga-suporta kan Bini asin SB19. Mientras tanto, bako sa nakonsyerto ang dapat abangan kan mga turista asin ipipresentar man ninda ang mahiwas na kultura asin mayaman na pamana kan probinsya na piglalauman na magwawalat ning haloy na epekto sa mga makikipagselebrar sa hinda. Mga tugang primerong parte po yan, kasatuyang bareta alas 12, mga bareta sa lado lokal. Ang bareta niya ito sa lado nasyonal. Ibang nasyon ni sports sa iba pa, makalis lamang po kayo. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex. Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabay na accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka ALECO. Aray! Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Experience a night filled with extraordinary joy, love, and inspiration through music and praise. Experience God's love in a beautiful way. Nasa iyong palad ang iyong likha. Come, celebrate your faith and receive God's more with the Expand Worship Celebration 2024, a benefit worship concert with Brother Bo Sanchez, our renowned motivational speaker, Catholic lay preacher, book author, and founder of the Feast and Light of Jesus Family, along with Brother Alvin Barcelona and Brother John Escoto, happening on August 24, 3 p.m. onwards at the Ibalong Center
Center for Recreation, Legazpi City. Tickets are available at the LCC Business Center near you. Visit, like, and follow The Feast Bicol for more details and promos. Brought to you by The Light of Jesus Family, The Feast Bicol Community. Madya, makisumaro, magresibi. Be part of this bigger mission, and together, let's receive God's more. Hashtag Receive Expand Worship Concert 2024. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, pasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak. Salamat sa Actimed Quality Generics. Diyan lang yan sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Abot kayang gamot na singbisa ng branded? Mag-Actimed by Generica Drugstore. Sa Actimed Quality Generics, abot kaya ang ginhawa. Punta na sa Generica Drugstore. If symptoms persist, consult your doctor. Sa pagkapadagos kang Bareta, alas 12 naman kita sa Bareta, sa lado nasyonal. Hinatulan kang korte kan mandawi ang 19 opisyal sa empleyado kan Rural Bank of Subang Daku Incorporated o RBSI dahilan sa falsifikasyon ka mga pampubliko ang komersyal na dokumento sigon sa Department of Justice o DOJ. Sigon sa Mandawi Municipal Trial Court in Cities o MTCC, napatunayan na guilty beyond reasonable doubt sa pagkipagsabuatan para lukuhon ang bangko nin bilyones pesos nan mga personalis kan RBSI. Convicted ang gabos na 34 na separadong numero nin falsification of documents sigon sa DOJ. Gabos na mga akusado inatulan ni pagkakapreso ng poon sa rong taon, sagod 2 taon na sin magbayad din multang 10,000 pesos na may subsidiary imprisonment in kaso insolvency. Nasa 78 na mga Filipino seafarers sana ang nagsayuma na maglayag sa mga high-risk area asin warlike zone aro kan Red Sea asin Gulf of Aden sigon sa Department of Migrant Workers o DMW kan Lunes. Sinabi ni DMW Secretary Hans Leo Kakdak na sa hababang numero na ini, dakol na Filipino seafarers ang handang magbiyahe sa mga peligrosong lugar na ini sa tahaw kan nagkakasunod na pag-atake kan pro-Iranian Houthi group kan Yemen. Apisar kini sinabi niya na pigmimidbid pa manggiraray kan DMW ang katalingkasan na mag-navigate pareho sa lado kan mga marino asin man sa tagsadiri kan barko. Enot nang nagpaluwas ang DMW ni mga regulasyones para sa licensed manning agencies o LMAs na dapat obserbaran kung in kaso idisignar ang mga Filipino seafarer sa mga barkong maagi sa mga lugar na may haralangkaw na peligro asin may conflict. Sirarom kan Department Order No. 1, sinugo kan DMW ang mga LMAs asin sa indang mga akreditadong employers o principals na isalang-alang ang paglikay na mag-agi sa dagat na pula, Gulpo kan Aden asin sa mga kataraning na teritoryo. Dapat manindang itao ang ipinag-orden na kadagdagan na kompensasyon asin mga lakdang sa seguridad para sa mga Pilipinong marino na nag-uyon na ipagpadagos sa indang pagbiyahe sa mga nasabing lokasyon. Dapat man na bugtakanin sufisyenteng oras, oportunidad, asin sistema ang mga seafarers na ini para ipailingan sa indang kamautan na magpadagos sa paglayag o pagsayuma na magsabay sa arko na nakatalaan na pag-agi kaini sa mga lugar na nasambit. Ipinahayag ni dating Presidente Rodrigo Duterte na aram niya na kung saan si Pastor Apollo Kibuloy alagad secret sa naini. Sinabi ni former President Rodrigo Roa Duterte na habo ni Kibuloy na magsuko. Si Duterte ang presenting administrador ka mga pagrugaring kang Kingdom of Jesus Christ ni Kibuloy. May mga arrest warrants na kontra kay Kibuloy para sa mga kasong child abuse asin human trafficking alagad dahil hinahanap kan mga otoridad. Dapat na papanimbagon si dating Presidente Rodrigo Duterte
sa day kini pagtabang sa mga otoridad na madakop si Pastor Apollo Kibuloy. Idan sinabi ni Bayan Muna Chairperson Nery Colmenares matapos sabihin ni Duterte na aram kay ni kung saan nagtatago si Kibuloy na wanted sa kasong human trafficking as in child abuse. Sinabi ni Colmenares na bilang sarong abogado as in dating presidente dapat kota na aram ni Duterte kung paano magkooperar sa mga otoridad as in magserbi nin warrant kontra kay Kibuloy na kinasuhan nin human trafficking as in child abuse. Sigong kay Colmenares, pwedeng mapanimbag si Duterte sa irarong kan Canon 3 Section 2 kan Code of Professional Responsibility and Accountability o CPRA kung saan nakapalaman na dapat pa ibabawon man giraray kan sarong abogado ang lay asin magtabang sa marikas na administrasyon kan lay. Sa iba pang baretang nasyonal, nagtutubod si Senador Sherwin Gatchalian na malabog siyang magsalida kay Vice Presidente Sara Duterte Carpio bilang Department of Education o DepEd Secretary. Katakod naman ini sa naging rekomendasyon ni dating Davao Oriental 2nd District Representative Joel Almario na idisignar si Gatchalian bilang sekretary. Sigon kay Gatchalian, mas magkakanigo si Senador Rosani Angara sa posisyon na binakante ni BP Duterte dahil patapos na ang termino kan senador sa masunod na taon. Alanganon si Gatchalian dahil igwa pa siyang 4 na taon bilang senador asin mas gusto niyang tapuson ini. Midbidman niya si Angara ng saro sa advokasya, ang edukasyon o pera sa aram na kaini ang problema sa education sector asin sa mga posibleng solusyon digdi. Day pa pigkonsiderar sa ngunyan ni Tarlac Provincial Office na persons of interest o POI ang middleman na nagkipagilingan sa beauty pageant candidate na si Geneva Lopez ang sa iyang Israeli boyfriend na si Yitzhak Cohen bago sinda nawara ponpo kan Hunyo 21, 2024. Sa impormasyon ni Capas Municipal Police Station Chief Lieutenant Colonel Librado Manarang sa Campo Crame dahil pa nindapi ko konsiderar na POI ang middleman dahil wala man na kaso na naisasangat kontradigdi. Mientras na nagkapira naman kan sa iyang o kaya nagsumitir naman nin sa iyang affidavit sa nasabing middleman sa polisya. Edot nang nagbilog ng Committee on Missing Persons ang Tarlac Provincial Police Office para tulos na imbestigaran ang pagkawara kan duwa. Katakod kini nagapilar man ang pulisya sa sisay man na makailing sa duwang biktima na tulos na magipagtabangan sa sainda. Sangon niya nasa 350 mil na ang reward money sa sisay man na makapagturo sa kinamamugtakan ni Lopez asin kan sa iyang nobyong Israeli. Sa baret niya to sa ibang nasyon, makusog na pigbabawalan ngunyan kan Vatican ang mga obrero kayni sa St. Peter's Basilica na magkaigwanin tattoo o body piercing na nahiling. Maawat ka nasabing direktiba na magkaigwanin decorum. Ang nasabing regulasyon efektibo na sa mga nasa 170 obrero kan Fabrika di San Pietro ang department na in charge sa Basilica. Mientras na kay Father Enzo Fortunato ang namamayo sa Communications kan Basilica na kaito pa ini pigpapautob pero sa ibang sistema sana. Sinabi kayo na daing katotohanan ng issue na bawal man na magtrabaho sa Basilica ang mga may karelasyon na bakong kasal. Sa lado ng Karawato Sports, natukdol kan Boracay Dragon Team Philippines ang medalyang bulawan sa 2024 Asia Oceanic Beach Ultimate Championships na ginibo sa Shiharama, Japan. Saro sa mga nagrepresentar sa Pilipinas ang nagkapirang aklanon arog ni Aled J. Libuon, 22 anyos hali sa Boracay kung saan matarim pumana na pa sa kamot kan mga atleta ang gold medal sa World Flying Disc Federation. Sigong kay Libuon,
kompestohan sa indang team ng 16 na players asin anom sinda nagikan sa probinsya kan Aklan. Ginana kan mga ini ang kawat kontra sa team kan Australia asin Singapore sagod na uminabot sa finals asin madaog ang Japan sa nasabing tournament na may final score na 13-8. Idinagdag pa ni Libuon na bako madali ang sa indang training sa kompetisyon dahil dugo asin daplos siring man sakripisyo ang nin kapagalan ang sa indang naging kapital para makapagtaunin onra sa nasyon. Ang Boracay Dragon Team Philippines nakabelta na sa Pilipinas asin pigandaan na ang masunod na kawat laban sa nasyon kan Portugal. Sa satuyang bareta sa siyensya asin teknolohiya, makina na nakakapag-generate ng elektrisidad gikan sa dagat ang pigluwas na imbensyon ka mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban. Kikonvertir sa elektrisidad sa pagikan makinang ini ang sustenidong kusog kanukol sa pagikan sistemang floaters. Pigtatamaan kanukol minakriar ini na taas baba o up and down movement sa pagiro kan floaters. Pigko-compress kani asin decompress ang hydraulic pistons na magta-transmit kan biodegradable fluids pasiring sa dagat o pasiring sa daga kung sa'y nakabugtak ang accumulator. Nagabibilog man ang puwersa sa accumulators na iyon minapadalagan kan hydraulic motors na minapaikot kan generator asin elektrisidad bibalyo sa grid via converter. Sigon sa mga eksperto, ang ginatos na commercial scale floaters pwedeng matawan ng kuryente ang sarong banwaan. Istorya na iiba. Sa satuyang espesyal na istorya, problematic ang sarong 27 anyos na lalaki sa China dahil siya nakaka-hire o nakakakuha ng trabaho sa mga piga-applyan na trabaho dahil sa iyang itsura na garong 10 anyos sana na aki. Pagkukonsiderar na sarong blessing kapag ang sarong tao dahil nagugurang ang itsura lalo na sa mga kababaihan ani bangani minagastos pa ninda kulang kwarta para sa mga anti-aging treatments asin beauty products para sa na maging hobe ng itsura. Alagad para kay Mao Sheng na taga Dongguan City, Guangdong Province, sarong sumpa anday paggurang kan sa iyang itsura. Sa kada best na ma-apply siya nin trabaho, dahil nagtutubod na 27 anyos na siya. Kapag ipinailing niya ang sa iyang birth certificate, dahil magiraray siya pigaako sa trabaho dahil natatakot ang mga employer na maakusaran nin pagsuway sa child labor. Dahil sa istorya ni Mao Sheng, naging overnight outline o kaya online sensation siya sa asin duminagsa ang job offers para sa iya. Sa kunya nagtatrabaho na si Mao Sheng sa tabang kansarong businessman na tinamaan kan sa iyang istorya. Pero sa job offers, may mga nagtangro man kay Mao Sheng ng libreng check-up sa doktor para ugidon kung ano ang sa iyang medical condition tanganing maaraman man kung ata day siya naggugurang. Hulyo 2 kanton 1973 kan pig-inaguraran ang San Juanico Bridge na may laba na 2.16 kilometers sa pinakangalabang tulay sa Pilipinas na minabalyo sa dagat na sa pagultanan kan Isla kan Samar asin Leyte sa Visayas. Ang San Juanico Bridge parte kan Pan-Philippine Highway na midbidman bilang Marlica Highway. Ang San Juanico Bridge may 43 na spans asin ang mga medium size na lunadan pandagat pwedeng umagi sa irarom kan mayor na arko na may langkaw na 41 metros above the sea. Mga tukay na po ang kibilugang kasatuyang alas 12 mga bereta. Kini pa ng singkilalap sa DCGB News Base sa nakalis na 6 oras. Kapagi ka mga nakaiba niya sa pagsurat kan mga bereta, si Jenny Matthew Baldaran, Mary Joy Jaresco, asinman si Shara May Liron. Lado Technical, kasabay niya to si Chief Ramir Tanay, si CGB Social Media Department, niya po dyan si Jerome Nico Martinez. Sa pangarap po kan mga nagarantabay sa tuyang Facebook page, asinman sa tuya na mga tagabagantabay sa DCGB News Online o kaya sa DCGB YouTube channel asin sa
sa tuyang mga nagantabi sa 729 kHz sa indong mga radyo. Ako po ang sinong lingkod, Mardila Daing Iba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog, ang mga darakulang bareta, ngunyan aldaw, ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon, kan DCGB, Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.